Serdecznie cię witam, mój kamracie Kasperku. Wybacz, Ziguś, że cię witam twoim przezwiskiem ścielęcych lot, ale takich je rod, że dzięki wnuczkowi żech cię znojt w dalekim świecie i mogła z tobą poklachać w podobnych czasach. Nie wiem, jak tam wlocia, ale mnie ta nowomodna technika przerosła. I teraz mnie trochę poduczył mój najmłodszy wnuczek Francik, któremu sromotnie przaja. Keby nie on, to można by chociaż do końca życia nic się nie dowiedział. Pamiętam ino, jak żeście z mamulką w 50 latach pojechali na jakąś wycieczkę i udało się wam uciec do Austrii, a potem do Niemiec, ku tatulkowi, który tam ostał na koniec wojny. Jako żeś się znojt w tej Kanadzie, kaj teraz mieszkasz i co tam porobisz, to mi chyba napiszesz. Teraz ci trochę napiszę o tym, jak doszło do tego, że mam twoja adresa mailową. Jednym palcem wszystko ci po kolei wyklupia na Francikowym laptopie. Najmłodszy mój wnuczek Francik skończył 8 lat. Jak ino do nas przyjedzie, to sztyc mnie nagabuje, żeby mu osprobiać o tym, co jo za dziecka robią, czym my się za dziecka bawili, jakich żech miał kamratów i taki tam rozstoliczne belechwasty go interesują. Zaczął żech mu najprzód osprowiać, jak my se rozstoliczne miana już w szkółce, a potem w szkole wynochwiali. Padał żech mu, że najlepszy mój kamrat nazywał się Zygmunt. Ale jak on za Niemca był w kinie z mamulką, leciał tam film o Kasprze Ololo. To nic ino potem śpiewał Kasper Ololo, Kasper Ololo. I tak zaczęliśmy mu wszyscy w szpilszuli, a potem w szkole godać Kasper. Mnie zaś wynojli przezwisko Żaba, bo kaj jako przykopa była czy kałuża, to gonił żech żaby i roz nawet jedna, że chycił i dudą przyniósł. Bifeju do krawzy go zawrzył, to i wraził do bifeja. Mamulka jak potem bifej otwarła i ta krauza do ręki chyciła, to zdało się, że ją krymfy chycą, co tak się wylękała. Z tego wszystkiego dostał żech chyba od mamulki, a od kamratów nowe miano. Od tego czasu żaden w szkole nie godał mi inaczej jak Żabka albo Żaba. Teraz się obegnać od Francika nie mogła i wypytuje mnie naokoło, co jeszcze z tym Kasprem my wyrobiali. Opowiedział żech mu o tym, jak roz przyszł żeś do mnie i starka posłała mnie do piwnicy po flaszka czarnych jagód. Bo dziecko je zaprawiała we flaszkach patentówkach po piwie. Prawie to było przed obiadem i tyś się wyrychlił te jagody otworzyć. Starka ani nie zdążyli wziąć ci ta patentówka z ręki, jak już gips deka i my oba byli oszpricowani jagodami. Tyś wyparzył z larmem prosto dudą i całką drogą wrzeszczał jak uparzony. A że ludzie z łokiem zaglądali, co się tyż temu Zygmuntowi stało. A mama, jak cię ujrzała, to z zaroski zemdlała, bo myślała, żeś całki zakrwawiony. Podobało się też Francikowi, jakżech mu opowiadał o blaszanym szyfie, który ci tatulek z Francji posłał, jak był w niemieckim wojsku. Chyba ci go na 6. urodziny posłał, mi się zda. Wszystkie dzieci ci zawieściły, takiej pięknej graczki, a tyś nikomu nie dał do ręki tego szyfa chycić. Sam żeś taką kurblą nakręcał fedra i puszczał w starej wannie, która u Kaszmarka w zagrodzie stała pod okapem. Roz jednak dążę się skusić, żeby na gliniok iść spróbować go na większą wodę puścić. I to już był koniec zawieści od kamratów z naszej ulicy. Puścił żeś go na głęboczyna i tam się szruba zamatłała do mamałuszek.
Wszyscy my ciepali kamieniami kole niego, żeby się odchoczył, ale ten najstarszy Rojber Kazik cylnął go nauce głupką i szwif poszł na dno. Płakał żeś wtedy tak, że cię ucholkać nie szło. Ale ci, co ci zabliźcili, śmiali się i doradzali, żeby ci tatulek inczego posłał. Najbardziej jednak mojego wnuka szpanują te wspominki, jak my za Niemca zaczęli do szkoły chodzić i musieliśmy rysikiem na tabulce szkryfrać litery. A jak ogłosili fliger alarm, to drabną rektorka kozała do piwnicy uciekać. I po drodze my te tabulki czaskali na ograbki. Po tym żech mu opowiadał, jak po wojnie my sznupali po zostawionych okopach i bunkrach. Znajdowali my roztomajną municję i cylindry z ruskich min i niemieckich handgranatów i pancerfaustów. To się wierzyć nie chce, że my taki bajtle po 7-8 lat poradzili to rozkręcać, proch wysuć i podpolać, żeby flama pisła do nieba. Ale uczyli nas tego upora lat starsze kamraty. Chyba pamiętasz, jak my z nabojów karabinowych i pepechów wykolebali te kulki i wysypywali my ten proch na kubka, a potem ta próżno hilza wbijali do gnotka, brali do ręki gwoźdź i cegłówka, a potem prask cindę. Strzelało to głośniej niż plask patrony z odpustu. I kiedy my trochę prochu zostawili w tej hilzie i wtedy sztachetą z gwoździem na końcu celowali my w ten cinder, bo to już nie były błozna. Gnotek się rozlatował, aż że drzizgi fiurczały. Wiązali my też cindry z ruskich min, w których były takie szprinty, pamiętasz, i bolec z fedrą. Do strumów w lesie my to przywiązali i potem do szprinta się cienki drut uwiązało i z dalsza pociągło. Uciechy my mieli, bo to wielko dziura poradziło w strumie wytargać. Wiesz dobrze, jak naszemu kamratowi Staniejkowi 3 palce urwało przy tym wiązaniu do strumika, bo ty żeś wtedy drut rozciągał i szkopyrtnął żeś przez korzeń ze sośniczki i po fertiku. Szprint wytargało, a cinder mu w pazurach odeszł i po palcach. Krew sielowa, a my uciekali z strachu do chałupy. Jakby nie stary to mala, który po blisku brzyce ryby chytał, to by się synek na pewno wykrwawił. Panie się to dzisiaj wnukom osprawiał o tych wszystkich naszych cufalach. Komputerów tam wtedy nie było i od rana do wieczora sztycmy na dworze biegowali. Albo na wędki robione z kija lyskowego, końska dratwy z frupem z gęsim piórem, koczykiem ze szpindlikiem albo ze zicherki chytali my rusiki i okoniki w życe albo w glinoku. Do flaszek my też ze szlojdrów strzelali, czy też szmaciokim szpilem grali na jedna buda, którą my z pukeltaszów albo zwyczajnych dorników robili. Sztyc nam czasu brakowało, a mamulki ani nie wiedziały, co my wyrobiali. Dopiero jak my z przewaloną szłapą na szkle dudą przyszli, to jeszcze karbaczem po krzyżu my nachytali. Wszystko to na pewno pamiętasz, tak jak ja, bo przeca te stare dzieje z tych cielęcych lat się najlepiej pamięta. A teraz to, co wczoraj człowiek robił, to bieda zapamiętać. Teraz by się chętnie człowiek chciał odmłodzić, a chyba się przypominasz, jak my chcieli być na siła starsi. Można nam było z 12 albo 13 lat, jak my twojemu ojcowi Kondradowi całko duża guminej zągu wytytrali. To też była twoja idea, żeby se pod parzami przylepić kuńskie skórki z czarnego mycoka. Potem myśli na basen ze wstyrczonymi do batków augustkami i na trampolinami leźli, żeby się działchom przypodobać. Ręce do góry my dźwigali i entka do wody. Po drugiej entce augustki z batków wyskoczyły, skórki z mycoka się odkleiły,
a my jak truśki po cichutku z wody my się tracili. Śmieliśmy się ino z tego, jak ten gospodarz z tego basenu bez taki wielnoski trichter wołał, żeby płonek do wody nie ciepać. Moja starka nam na drugi dzień kamelkami i babką obkładała podrożnione od tego gumilnej zunga skóra pod parzami. Powiedziała, że my jakoś egzyma albo jakiś śwież łapli na basenie, żeby więcej nie chodzić do basenu, się kąpać, bo idzie roztolicznej choroby dostać takiej wody, w której się tela ludzi kąpie. Ujec Konrad też nadował, kaj mu się ten gumilnej ząg stracił, jak tydzień nie skorzy pana dostał we swojej SHL-ce. O tym falu żech jeszcze Francikowi nie powiedział, bo uznał żech, że jest jeszcze za mały na taką gotka. Ostatnio założył mi Francik konto na Facebooku i uczył mnie, jak to mam oglądać i szukać. Padał mi: Starzyku, jak się nazywa ten twój kamrat? No jak ich mu padał, to za chwilkę, nie trwało długo, przyniósł mi i pokazuje na laptopie zdjęcie jakiegoś lasoka przy małym fligrze. I pyta mnie, czy to jest ten Kasper? I ja się dziwam i tak jakby trochę był do cia podany. Ale mi nazwisko nie pasowało, jedna litera, bo zamiast U pisało L. Dopiero poznał, żech, jak mi Francik ta fotka powiększył i ujrzał, żech szrama nad prawym łokiem, kiero żej za dziecka zarobił i wiem jak i kiedy. Pasował mi też ten twój rocznik, tuż prawie, żech jest zicher pewny, że to ty, Kasper. Już teraz wiesz, skąd mam twoja adresa mailowa. Kończę na razie te moje szkryflanie i myślę, że mi też odpiszesz, jak ci się w tej Kanadzie życie ułożyło. Keby nie Francik, to w życiu bych się nie spodziewał, że jeszcze cię ujrza, jak tyś teraz wyglądasz. Na szkryflem ci Kennedy więcej, no można mi się uda do tego czasu już 2 palcami nauczyć. Tuż pozdrowią cię pięknie, mój kamracie Kasperku i całko twoja familio. Twój dawny kamrat Żabka.